Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 6. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haw loꞈ k'oˍ laꞈ sha paˉ lo geuꞈ hpehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui geuꞈ hpehˇ leh ngaˇ maˇ maˇ g'a ve pa taw, geuꞈ htaꞈ g'awˬ maˇ g'a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ lawn lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve a hkaw-anˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ teˇ geh teh ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ shiˍ, aˬ miˍ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ g'euˆ ba ve daˆ aˬ miˍ shiˍ htaꞈ te tawˆ paˍ Thomas Edison meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve, aˬ miˍ caˆ awˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ hpehˇ peu-a leh aˬ miˍ ba ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ te g'a tuˬ awˬ pon, awˬ pawˆ lehˬ awˬ meunˍ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ te g'a taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ te g'a taˍ ve chi ve yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kuˬ hpoˆ a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve pa taw, saˍ laꞈ chi yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ k'ai leh aˬ miˍ shiˍ te teh taˍ ve caˇ yuˬ-e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ ca yuˬ ve yoˬ. Ca yuˬ leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw uiˍ teˇ hpaˍ k'aꞈ chehˇ ve, awˬ kaꞈ nu cuˇ cawˬ paˍ hk'a biˇ chehˇ pa taw, yawˇ chi a ciˉ nyi ma veˆ jaˇ leh, aˬ miˍ shiˍ yuˬ tcuhˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ hpehˇ ce leh hkoˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e te hkoˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a gaˬ la ve hk'a peuˬ kaꞈ, oˇ, shiˉ lai tcaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, Edison k'oˆ piˇ ve, Taˇ dawˇ haˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ te g'a ve yoˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ poˆ gaˬ la-oˬ. Aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ leh, Edison chi htaꞈ maˇ k'awꞈ te le k'o, aˬ suhˉ teˇ shiˉ htaˇ k'ai taˉ ve, a ca yuˬ taˉ ve awˬ taꞈ pehˇ htaꞈ haˉ ca k'awꞈ yuˬ-e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haˉ ca k'awꞈ yuˬ-e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpoˆ mui-a ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te, oˇ, yaꞈ lonˉ chi aˬ suhˉ teˇ pawˆ ce hkoˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ-e tcuh chi teˇ pawˆ k'awꞈ ce hkoˇ-e k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve ceˇ. Chi hk'e te dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ chi kaꞈ ca yuˬ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Ca yuˬ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ shiˍ htaꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Aˬ miˍ caꞈ nawˬ piˇ-a ve yoˬ. Aˬ miˍ shiˍ tcuhˉ leh hpaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ ba tawˆ la ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ laꞈ sheh hpoˆ htaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, chi hk'e le daˆ aˬ miˍ g'euˆ chi oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh chaw yaˇ yehˇ k'ai g'a ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, aˬ miˍ tuˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ k'awꞈ na nyi ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw shaˍ lonˉ nawˬ meh chi hpaˇ htaꞈ teˇ pawˆ ce hkoˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ ca k'awꞈ yuˬ tcuh leh ce hkoˇ k'o hk'aˬ hk'e te-a te ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve naˇ, chaw teˇ g'aˇ-aˬ, yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh teˇ pawˆ yaꞈ-a taˉ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'o, yawˇ chi awˬ teˇ co-e ma yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn ehˉ chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ kaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi-a k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'a lehˬ tawˆ la tuˬ ve pa taw, chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Kaˍiˉnaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ nyi ma zuhˆ jaˇ chehˇ ve le. Nawˬ cawˇ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, nawˬ htawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ chaꞈ chiˆ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ lehˬ nawˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la chehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yawˇ htaꞈ g'a g'aˇ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Kaˍiˉnaˆ awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ awˬ ceˇ hu caˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ ca tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ awˬ yawˇ muiˬ g'a ve yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ k'o kaꞈ, yawˇ hu g'a ve awˉ lawˉ peu paw la ve ceˇ yuˬ leh G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve maˇ haꞈ yuˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Kaˍiˉnaˆ beuꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Beuꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve tawˇ yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ taˍ ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ nyi ma zuhˆ jaˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui vehˇ laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, ka naˉ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ cawˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, nawˬ htawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ chi hk'e le maˇ heˆ law le. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Nawˬ kaꞈ daꞈ ve kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a leh laˇ. Nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo yawˬ ehˉ vaꞈ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha htaꞈ awˬ suhˍ yuˬ leh g'a tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve pa taw, Kaˍiˉnaˆ awˬ chaw muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ leh awˬ suhˍ yuˬ leh tuˉ tanˇ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ tuˉ tanˇ kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ teh taˍ piˇ ve, nawˬ hk'a leh g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ, awˬ suhˍ maˇ cawˬ pa taw, oˇ nyi yawˬ ehˉ cawˬ ve yawˬ ehˉ yuˬ leh ngaˬ k'awꞈ tuˉ tanˇ laˇ tehꞈ, Kaˍiˉnaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ maˇ na. Maˇ na yuˬ leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, Kaˍiˉnaˆ htaꞈ G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ yawˇ tuˉ tanˇ ve a maˇ cawˬ, maˇ cawˬ ve pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˬ ehˉ yuˬ leh k'awꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve G'uiˬsha a hkaw-anˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Kaˍiˉnaˆ maˇ haꞈ yuˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu ve chaw teˇ pehˍ paˍ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yaꞈ taˉ jaw ve k'o, yaꞈ ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ tuˬ ve a, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ. Ngaˬ hui awˬ lawn shiˍ-a pa taw, awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'ai-o. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. K'ai loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shu kaꞈ nawˬ htaꞈ haˉ pui maˇ baˬ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. Teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ. K'oˆ gaˇ ve, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh taˇ tuˬ suh taˍ. A-oˬ, ngaˬ paiˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ paiˍ kuiˬ lo ceh taˇ meuˇ-a taˍ. Ngaˬ hui k'awꞈ gaˆ tuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw leh a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Kaˍiˉnaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ lawn peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Yawˇnaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yawˇnaˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇnaˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha aˬ miˉ tehˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh yawˇ hui htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh tawˇ ca yaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ခြိမ်းခြောက်သောစကားနှင့် ကြွေးကြော်လော့. Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh ca ho keu piˇ-oˆ le, ca ho keu piˇ-oˆ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te leh ho piˇ-oˆ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, 40 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi ve luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ haiˬ jaˇ ve pa taw, 40 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi ve htaꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon ca ho keu piˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ho le, 40 nyi peuˬ k'o, venˇ chi ve luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇnaˆ chi awˬ maˇ k'ai. G'uiˬsha k'ai tcuh kuiˬ lo maˇ k'ai. Yawˇ Yuˇpeˍ venˇ lo te leh, Taˍsuˆ venˇ lo iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hui sha hpawˇ lonˉ ci leh hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ ba lonˉ te-a laˇ ve pa taw, hui sha hpawˇ hk'aw lo ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu g'a maˇ na-e leh, a shu yawˇ G'uiˬsha yawˇ ca leh bon lawˬ htaˇ awˬ leh meuˇ Yawˇnaˆ mawˬ leh, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ bon maˇ lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ leh ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu laˇ k'oˆ leh iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ leh, ngaˬ lo hehˆ dawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ shiˍ taˍ ve. Ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw lo chehˇ a leh Yawˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ lawn Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇnaˆ lehˬ ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw gaˬ-oˬ. G'uiˬsha teˇ kaꞈ k'ai tcuh ve, yawˇ teˇ kaꞈ k'ai ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw lo hehˆ dawˬ tcuh-oˬ. Ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh bon k'awꞈ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lo chi pehˬ shaˉ lo k'ai leh hpeꞈ tawˆ piˇ ve pa taw Yawˇnaˆ lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo k'awꞈ tawˆ la gaˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ G'uiˬsha Yawˇnaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lo g'oˇ peˬ hk'aw shehˍ nyi shehˍ haˉ chehˇ-oˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la htaˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha chi Yawˇnaˆ htaꞈ k'awꞈ tcuh ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ tcuh leh maˇ k'ai-a ve a. Aˬ htoꞈ ma pa taw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh ve le G'uiˬsha chi. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ tcuh nyi leh maˇ hpehꞈ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o leh maˇ tcuh, ngaˬ teˇ pawˆ tcuh-a ve maˇ hpehꞈ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ heˆ law le. Yawˇnaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'ai tcuh ve, yawˇ k'ai tcuh kuiˬ maˇ k'ai, maˇ k'ai ve pa taw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai tcuh ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai tcuh ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, 42 peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Yawˇnaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ na yuˬ leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˆ ve tawˇ hkawˇ pa taw Niˉnaˍveˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ htaꞈ tanˬ leh, chaw hk'a peu-eˬ mehˍ tuˉ peuˬ hpa veuꞈ deh leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve, to nuˇ to shaˆ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ liˇ teh leh te ve pa taw, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, maˇ k'awꞈ ciˍ yaˍ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ naꞈ yaw piˇ-a kaꞈ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ haiˬ jaˇ pa taw nawˬ k'ai leh ca ho keu piˇ-oˆ k'oˆ ve law. Ho keu ve k'oˆ ve chaw nyi ma k'awꞈ pa laˇ k'o, k'awꞈ pa piˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve nyi ma awˬ hk'aw k'oˆ ve chaw, luˬ-e piˇ tehꞈ dawˇ ve nyi ma maˇ cawˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ chi hk'e te ho piˇ-a k'o, kawˆ jaˇ laˇ k'o venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ hehˉ dawˇ ve, G'uiˬsha dawˇ-a ve shiˍ-a ve hk'a shuˍ cawˇ-a ve, Yawˇnaˆ ca k'oˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha maˇ k'awꞈ ciˍ yaˍ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha lehˬ ho keu laˇ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. G'uiˬsha geh k'awꞈ e ve, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo, Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw nyi htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a hkanˍ suh ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ htaˇ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve tawˇ teˇ hkawˇ ceh tiˉ ve, yawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'a cehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuꞈ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo aˬ moˍ teˇ hkui k'o suh ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkui suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'aˇ suh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ laꞈ haˉ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ g'awˬ zuhˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui-ehˍ shawˉ pawˍ-ehˍ hpaꞈ nyi-ehˍ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui g'a naˍ maˇ g'a naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ maˇ hpehꞈ a taˉ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o haˆ te loˬ. Yawˇnaˆ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te taˉ ve pa taw, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh g'a henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ nga-e jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ yonˍ laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi awˬ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Peˍtruˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ yanˇ te leh, awˬ leh meuˇ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Peˍtruˆ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw anˬ hk'a nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ piˇ taˉ le k'o, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ piˇ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te leh, a hkaw anˬ piˇ laˇ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ laˇ ve shehˆ pawˆ hk'a gaˬ g'a taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ Liꞈ hpu teˇ tawn lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ, ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi leh Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw lo ngaˇ ca ve teˇ haˉ ma ca ve teˇ hkeh g'aꞈ maˇ g'a leh, mvuhˇ htiˇ la ve pa taw, g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ leh gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la leh, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ teˇ hkui ngaˍ leh bon hkawˇ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Peˍtruˆ awˬ pon nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˇ k'awꞈ ca tuˬ ve a hkaw anˬ teˇ maˬ g'a ve, teˇ haˉ ma ca ve mvuhˇ hk'a hteˇ maˇ g'a ve, ca maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui awˬ geuꞈ tsuhˇ leh teh ve kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ mo maˇ heˆ sheˍ, teˇ nyiˇ naˍ riˍ ceh tiˉ sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ve chi, yawˇ maˇ te gaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo a ciˉ k'awꞈ jiˆ loꞈ e leh hpehˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ nyiˇ hkeh hk'a biˇ ve ngaˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve, Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh te taˉ-oˬ, te taˉ-oˬ, maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na te leh te taˉ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui awˬ pon a hkaw anˬ cawˬ ve, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te ve teˇ pawˆ chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui teˇ pawˆ te nyi maˇ hpehꞈ, nyiˇ pawˆ te nyi maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ maˇ paˇ maˇ chehˇ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ k'awꞈ te kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ a nyi leh G'uiˬsha k'awꞈ te tcuh laˇ ve aꞈ, te jaw-a ve aꞈ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ma maˇ g'a jaw ve awˬ bon g'a tuˬ ve a hkaw anˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh cawˬ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi, nawˬ te maˇ hpehꞈ-a ve kanˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve chaw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw anˬ g'a taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ a shaꞈ teꞈ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw anˬ k'awꞈ g'a ve naˉ, yaꞈ sheh ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a hkaw anˬ g'a ve, chi teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw anˬ k'awꞈ g'a ve, chi ve yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ chehˇ-oˬ. Oˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma te le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 ka nehˉ 1 taˍ leh 9 nyi k'o, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ lehˬ, Tiˇbeˍriˆ g'uiˬ po paˇ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ maw piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to maw piˇ ve lehˬ chi hk'e yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ, yaˇ ceˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve Htoˉmaꞈ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Kaˍnaˆ hk'aˆ hk'aw Kaˍnaˆ hk'aˆ yaˇ Naˍtaˍneˍlaˆ, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve nyiˇ g'aˇ yawˇ hui teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ lehˬ, Ngaˬ ngaˇ ca-e shaˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui kaꞈ k'ai-a tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ yawˇ hui ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi htaˇ, Maˇ g'a tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haw loꞈ k'oˍ laꞈ sha paˉ lo geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ hui geuꞈ hpehˇ leh ngaˇ maˇ maˇ g'a ve pa taw, geuꞈ htaꞈ g'awˬ maˇ g'a le. Oˇ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Peˍtruˆ a hkaw-anˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve kaꞈ, ngaˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ te tuˬ-a taˉ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tiˇ htaꞈ pehˍ ve kaꞈ mawˬ-a taˉ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu laˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ taˉ-oˬ, yawˇ maˇ mawˬ sheˍ. Yaˇ miˇ awˬ laꞈ g'awˇ ma yaˇ miˇ ma htaꞈ cuˇ leh, oˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-a laˇ k'oˆ pa taw, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ geh hpoˆ leh ngaˇ k'awꞈ ca-e k'oˆ leh ngaˇ k'awꞈ ca ve, teˇ haˉ maˇ ca ve, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ htiˇ la leh g'uiˬ pfuhˍ chaw teˇ g'aˇ chehˇ laˇ ve, chaw teˇ g'aˇ chehˇ laˇ oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˇ g'a-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ lo hpehˇ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te laꞈ sha paˉ lo hpehˇ piˇ-a leh ngaˇ hk'a biˇ g'a htaˇ, oˇ chi ve lehˬ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ law tehꞈ shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ htaˇ, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh hpehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ laꞈ sha paˉ lo hpehꞈ k'oˆ ve, hpehˇ piˇ-a ve htaˇ ngaˇ uiˍ ve teˇ hk'aˬ maˇ g'a le k'oˆ k'o, geuꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ ve ngaˇ 153 hkeh cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ ceuˬ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suh na yuˬ leh, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ te ve k'oˆ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, yaˇ uiˍ Peˍtruˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve chaw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 15 te leh 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ le. Oˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le. Yeˍsuˆ lehˬ Siˉmonˍ Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ ve yaˇ Siˉmonˍ-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ haꞈ ve aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Haꞈ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve chaw hk'aˬ nyiˇ pawˆ le k'o, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na nyi piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Peˍtruˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ na nyi ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ ve g'uˇ suhˍ teˇ haˉ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh chaw teˇ g'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ laˬ. Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ciˍ yaˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ chi ca jaˆ nyi ve oˇ kaˬ lo, yaˇ miˇ ma yehˉ teˇ g'aˇ chi, Nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ? Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ chehˇ ve nawˬ kaꞈ yoˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh na nyi piˇ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ na nyi piˇ ve k'o, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Peˍtruˆ chi g'awˬ hk'aˆ taˍ ve yoˬ. G'aˆ hpfuh bvuhˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ-a ve, G'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ-a ve, awˬ tehˬ yoˬ law tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ ve pa taw, Peˍtruˆ lehˬ haw leh g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ chiˇ baˬ taˍ-oˬ ve, chiˇ baˬ taˍ-oˬ ve pa taw, teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ haꞈ-aw laˇ, yawˇ ve kanˉ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a hkaw-anˬ maˇ g'a-oˬ hehˉ yawˇ dawˇ ve naˉ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh Gaˍliˍlehˇ lo k'awꞈ k'awꞈ leh oˇ kaˬ lo chehˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ hoˉ lonˉ, shu aꞈ kehˉ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ, Ngaˬ maˇ shawˍ laˇ-oˬ naˍ, ngaˬ maˇ tcuh laˇ-oˬ naˍ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ haꞈ ve aꞈ kehˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve, Peˍtruˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve, chi pa taw leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ga piˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. Maˇ yaꞈ maˇ jiˆ, maˇ yaꞈ maˇ jiˆ ve teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ te k'o, maˇ heˆ htaꞈ maˇ yaꞈ maˇ jiˆ lawꞈ lawꞈ suhˉ jehˬ puiˉ paˍ maˇ cawˬ. Yawˇ kaꞈ yaꞈ e puiˉ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ gu yaꞈ tehꞈ maˇ suh tehꞈ maˇ k'oˆ g'a, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ kaꞈ suh puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ maˇ jiˆ puiˉ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ tuˬ yoˬ, jiˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve teˇ pawˆ yaꞈ ve jiˆ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gu maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Maˇ k'awꞈ gu g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ kuˬ laˇ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ tehꞈ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ ngaˬ shawˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ k'oˆ ve hk'a gaˬ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa geh k'awꞈ la leh awˬ pa geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa lehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ shawˍ piˇ le. Awˬ yaˇ tehꞈ k'awꞈ shawˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve awˬ lawn hk'aw g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ha pehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ hkui maˇ k'oˆ, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ te yaꞈ jaˇ-oˬ law, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ hpehˇ maˇ keunˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'a shuˍ ehˍ k'awꞈ peˍ ca nyiˉ pehˍ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ luˬ k'ai leh shon k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ, dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Thomas Edison lehˬ, yawˇ te tawˆ taˍ ve daˆ aˬ miˍ, tuˉ ve aˬ miˍ shiˍ, teˇ pawˆ te hkoˇ jaw ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ ve lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ hk'a biˇ yonˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui teˇ pawˆ te yaꞈ te hpiˇ taˇ jaw ve yoˬ law k'o kaꞈ, nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'o, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ hui a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ awˬ nawˬ awˬ nehˆ hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a biˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ ve awˬ leh meuˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh maˇ cawˬ. Chaw yaˇ geh tiˉ k'o, awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ve last warning k'oˆ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ le le last warning maˇ cawˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpehˇ laˇ ve mehˍ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te mehˍ k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui yawˇ geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ law chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'e hk'aw taˇ haw chehˇ naˉ, ngaˬ hui taˇ mui jo chehˇ, taˇ na-e chehˇ, taˇ hteuˇ chehˇ, vaˇ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve hkui sheh geh piˇ-a veuˬ.